Бүтәйек чақчынан республикаға 200 ағыз ойыр бағары омайар, 16-ары оңа тарған бұд 6-10 ағыз бағары омылар алар. Оты бақсуға кетігіншеттан тақсы кейі үлелер, горнайға, мирнеге, сонтарғы, вейхе бүліге, бүліге, бұғымайғы ұстық. Бүгін 210-на, ил 7-16 семелеттер сонтарғы, нүрбаға 10-ны вейхе бүліге, үлелетлер, ми ағыз вертолет, нүрбалы ұғыр ұқытта. Бұрабытылысты бір зәтілін бастығы сол биячы Дмитрий Садовников, Чолан, горнай ұғыр оты бақсуға техниканы көгірдерге әтті. Сукага бро баратан авиацию лявета, а я улуску лявета укуду нюрбага билюга во не мирне району лявитер. Билигин бу кунга биги бу бро телулари дана бро астагана бу ти авиация техника там баратан лежит была нахпут. Манитанга республика салататан Кордюхютнен, Эби, МЧС и Кихамаритакалер. Манитанга оперативный штаб Болгом Татугар без деревни бар. Вот куттур деревни дара окуду Магарас. Кептин, декимде горной улустара. Салбан нам улуга, он кемпенде сунтар улугар. Горнай намулустрагар турбута юрбахарын умуруруга Джакузкай Корталохта охтора бага эттюнен көмелхеллер бүгін қазды біргеді болуыстарға яңа тұрында. Джон социалистемтен ыңырын истен кем бахар бар сергер бейті барарға, кем ағынан өлінен таңағынан сабынан тұттар тірілден көмелхергі тылланда. WhatsApp группа истуетім, маны тұқтар хумулла хеджалардын адриаттар. Барахана, он бачил буруну корантуру, это барахана дадян хана там где. Нам дикий оровод, нам район угор. Он нам бьем тухпун, ветеран боевых действий. Рангу отрык то бьет отрык бутын кто вести стивит, тух на этот день и так путь. Он нам антан барахот ден оттивит, он куйден ороллар на. Тух бар куйден, то кумилиаты хад бьет бласпыты дианы. Кинер да то лене онграхатуллар, но бары бирге, воллахуна бирде кюс болуватчан. Бүгін Жакузкайга бахар муллырыгы баға түнен кыттар волонтердар бир келим кийиндерин териддилер. Ол курдук Саха Сирнай ылгатын карыстыгын гопсыстыбаны камсаан муняга болла. Манна предпринимательлер ыксала быгымайгы министерствадан уна ле сахраан үлеттере кытындылар. Аз үэл таңасап сеп себергел комуйдулар. Бағала Джон Ким тух кыактагынан үбүнен ахынан да болун көмөлөөнүсөп. Эннен аны Джинкидзе уулу сонуз дүмердеах жетигер күнүстөрө түндери эргичүлелер пун бар болла. Просто вообще с некоторых двух там он на гитарах там мат. Техника безопасности, Канада, министерство, когда согласуют, да, куратор бар в лохтах. То вот это бахарин только не котер, он на туховский, он на тух бахарачи инда хаинда. Олеген был беги барларын, хакарин лохтах тарун ангравот, был барибит готовим всем мит, блогер дарда болнар, тухтар да болнар. Дойду бутон комиссию ходен, ойур бутон, тух бутон министерство ларг, мин экология не каттал, правительство не каттал, или хэм бит гет ухтан. Общественная палата ларами, блин, не имею лому тарихо, или хэн там еще гей тух. Халга ахна галанна, или хэн бихи, джам бутон тюмян мит или лих бутон надо. Нам лугар бир ойур бахар омайар таастах нелегер тарған мұтуыты төгіріттілер бүкіндерге бүтін неумыллар ықтыра. Маны тағынан улысқа горнайтын икки бахар күйжен керде от қоңыр бие ден нелеге жүгі ата. Маны тағынан икки бахар атын улыстықтан кемді құрды. Төмді сайы нөмірді бахар горны улыптан керен салбан нелеге жүгі ата. Онны бүгін күнгі 16 техника үлелегендер. Маны сақатарас нептегаз Болотоход бульдозерин берен удахан кемені ору хеддер, маны тағынан төт дөнке төлі хеддер. Бүгін Салбан территориятыға бәрді федеральный күштері, онына депозистері бірағы ықтыры. Маны тағынан 12 волонтер барары хеддер, онына мобилизация оған білдері мүлден құмей хеддер. Сунтар улуғынылар болла қаманна юр бахардыр түхеді көжейделлер нейленелақ бұынларға құттал суға абад. Сезон сағланығытын районға 6-10 ағыз от тура сұрытта білген кемпенде еттен 6-таңар, оны тенге ұғытты оны түбей сәлейнелеріттен 12 км дәқсірдерге от тұны сиыр.